nta n'ikintu yari yibwira. Hello maniga. Bimeze bite wakiye? Ni fresh wangu. Nwese wakeneye kubenya iciye gahunda. Nakwamye amahudu wakeneye banguka bitaza kuza kuturaburiza G. Wibuke ariko ko nta n'imikino agira mu masaha yo gutaha ubu ngo baregereje. Reka mbyizere rero banguka kijomamo nyine umwe witu uhinaga kabisa. Kandi utinda mpita nkuhereza. Ese wakinye gahunda zimeze gutese. Huna ni waneze ntari. Wakenga Imana isaha uba wayishe G. Nibesheho gato ntari bari ariko dushona wakinye uri kiri mandi tugoma no kuzisota. Nizingize. Wana ariko mani. Jesus! Berumva no gusimbuka wa runo. Nyine shumva. Urana komeye G. Nta n'izindi mama. Wese mandi turi bwira se gutese wakinye. Nakakanya wanga. Okay, urabona hano ntago bigishobotse ko tuhaca. Wagengo nawe urabyumva nyine nk'umuntu w'umuji. How do we have this? Ahantu dukata. God have mercy upon us. Mani kari ikintu mbangira mani. Jesus! Uretse tumanze tureko nakora neza. Uretse manze tureko nakora neza sha. Jesus! I don't want peace. I want problems always. Man kidakora neza. Aho gikora. Easy. Man. Esquele bebê. No. Kusha, Nason, ndio wabuhereje kunye. Bakubita kabuno gatote. How do we have this? No. Rolaba. To be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. Ndio wabuhereje. Esquele. Why are you running?